he film Thai boy hi mirilu tina te to thil tam tak oma amero chu mirilu patina te tu te pol kan va soi chine le kan va bein chiam na pang film ani do na wa ke mani kan khotla nga kan society a kan ma mo ni le thil dik lu ni kan se tam tak rang je lu le do ni a ama akan siam to nu te thim pui do te ko lian te amoi te aya tha asiam siam turin kanin be se ya kanin bot sai me kan dia tung dang zongain kan phur khop me ke mani po I kan chang tu te an thado ne me maya I Francis te Ruthi te Mesty te tin ta kan sorry bot ran sa eron teron in dan le don ya chon ler lori ti kan fil la do party eron in London boka chi be vek ole ta Francis akania Thai boy film project a hianin hei katel ve dona atira kha chuanin ka ti ve the taka han ka lo nga ya ma seng script vai khat kan han share chuak chin kha ngoi te kan nuk do kang te kha ka tia ko phur khop me ma se pumai kan min fuya engeni kan ron andoni thei patok ban ron chuanga Sibei ule ruthi chen kwal kania zote entertainment ne hanin kanon thok haule dona ramlia ni role karon play dona hemi Thai boy film mi kata hanin a challenging don khop maya chan su ka role play ngai lo nu role ha karon play dona ni Sibei vegule maming chuma somtlang ni ya Mesty team kau china chanin tuna han ke hi zote entertainment project thara hanin feli role karon play dona all I don't know lu to ka chu ne ka hu phur chan bera po ni chuai le thil moi mu tu rom don lo ke mani ngat don lu to ka ka hu phura ma ro chu kan ti chinanga entlak lo chu nangnin in lo shadon ani hi sangpui role karon play dona ama ka role play dangte nen ain anglawa character hi ka hu phur role in ke ma po challenging oma san zote entertainment ne hanin tumli kan tho hawna to turani dona Thai boy hi an dan ngai ang bukin a story hi aron chale don khop maya ka hu phur emema I chong theilo anga chan kha angai dona chuwang chanin expression te heta the ang tok toka lan chwa hangai ve dona chuwang chanin ka hu phur emema se ka thei top ka chwanga zote entertainment project Thai boy a hian storyboard member kania an movie masa ka ulian le amoya khana ron che thaviawa chuaya thatur chuan Thai boy hi kan bot saya social bo chu ni dolom ba se ammo nom ka be se zote entertainment na film an ron an siam to ti ain masona tur chung te an thulam moizok ngai thak nuam jok tu ten kan han ngai to hawa ammo nom mi puite mit atluna benga tlenge po kan bai seya hello ama sa in zote entertainment chungkwa te chibai ka bu ka cheu ke hi es ngai thanga kania Aries Boutique ti pon min she thawanga Aries Boutique kalon indi kher chan chu zote entertainment nen han tun chum project a han Thai boy ti film a han designer angin kalon du dona chuanin avoi ni na tan designer angin kan thok don boka an character mila an thom no hak an character mil tur ni om tak an thom no te kan han ngai to haulenga hello hair makeup JBO kania Thai boy film a hian makeup artist tu kania tun chum hi zote entertainment te nen kan voi thum tho ho na tur ania kan tho ho na hianin anwam ma har sana kan tok lawa nwam kan ti tlang boka tun chum Thai boy hi ka hu phurwalin ke ma ka chak ve tho bok ani chu chuan achat ka ring boka a munam lau chu nang ma nia in ngan a hu phur om rol hian phur om ka ti